Oh hey guys, welcome back to my channel and happy Diwali. So today I'm playing Dress to Impress and the theme is Happy Diwali. I got a custom theme from the Baddie Pass in summer update. So I just purchased. Oh shit, not the speed. I didn't. Huh, good. Shit. Yeah, that's the theme. வேலைக்கு ஆகுதுமா Yeah. I'm taking. There's no idea on the theme. ஏய் அம்மாட்ட கோலை கேளு மாமி கோலை கொடு மாமி டீ அப்படியே ரெடி கோலை கொடு தண்ணி ஊத்தணும் எங்கடா போனது அவர் அப்பு பண்ணது இதெல்லாம் கண்ணுக்கு எதிர்க்க காலம் இல்லை இந்த வீடியோ இருக்கியா ஏண்டி ஷிம்மி எடுத்துன்னு வந்து டிஷர்ட் கொண்டு வர சொன்னா Reverse.
ஏடி யோகிதா ம் மேல துணிலாம் மாத்திருக்கேன்ல ம் அதுல ரெட் கலர் டி-ஷர்ட் சொன்னேன் நானு மணி Sorry guys, my fans are always disturbing me and not letting me take the video. So yeah, this is why there's disturbance. Oh shit, I'm running out of time. எப்படி ஆன்சர் பண்ணணும் Yeah, it's the runway time. Wait. காய்ச்சாம பின்ன என்னது வேலையே செய்யலாம் இருக்கேன் Oh, the runway stays here. யோகிதா I'm taking slow because I'm doing the voiceover.
Oh, the world server is. Okay, guys, thank you. I'm leaving. Bye bye. உனக்கு ஒன்னா சேர்த்து